Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Fu di presidenti Chandrikapersad Santokhi wani sabi fa a go nanga a orga fu den teri sten den kondee tra yari, a hori wan konmakandra pe a kari ala sma nanga orga fu namku den sabiman fu den difrenti ministeria nanga trawan fu teki a info fu yere fa a e go nanga a pasi di mu waka fu sreka nanga orga den teri sten di e kon de. A wroko anu fu granlanti di den kari e-government makandra nanga wan komisi di presidenti Chandrikapersad Santokhi kari kon na libi di den kari Safe City Command Center nanga wan Amerkan kompanyia di e tyari a nen Jenoptik North America, meki wan san wi e kari test fu luku fa fu poti computer na tapu lantidan fu luku a verkeer tak' a go leki fa a mus go meki safety kan de. Feifi mun langa den luku a pistori disi èn a tapu 9 fu yuli di psa de den pristeri san den feni te nanga now gi presidenti Chandrikapersad Santokhi. A ministeria fu OW makandra nanga birtisma, ma owktu makandra nanga bisnisman meki wan wakapasi na Domborgu spesrutu gi skoroptyin. Disi fu di bun furu skoroptyin mu waka na sei pasi na a bigi pasi Sir Winston Churchill pasi. Now den kan du en nanga wan gorostu ati èn bruya no kan de, boiti efu lawman go teki a wakapasi dati leki wagi pasi tu. 9 fu yuli di psa de dan a wakapasi disi spesrutu gi den skoroptyin ben klari. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.